Tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu. Endang munyi ku aku ngelama tu. Aku tetap ngenatai kediri merindang kita becherita kita enda nemu nya tumu tauka laun aku enda sigi tetap datai ngambi ke ruai enda petang ngambi kita semampai bisi duduk deruai nyadi sehari tu hari minggu nemu kita utai ke enda tau enda digaga enda tau enda dikereja pengawa kitai ke meri puji enggau sembah nya ke. Manah ke ngemanah ke pikir enggau runding kitai nya. Nya enti kitai neleba kediri ba utai ke baka nya. Enda tau dileka ke. Au bayak ke nama bansa endang sigi nya bekena ngalus ke runding kitai ngasuh kitai ulih berubah deh. Pengawa ke meri puji enggau sembah ngagai orang ke dipuji kitai pia deh ku aku. Nya enda tau enda dikereja. Nyadi ngambika kitai tu enda entu balat masau peluang kena aku becherita au aku terus ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 20. Au bisi. Berita manah ba dedinga kitai ba cherita chat tu ke sekali tu laban kenu ku aku kemari kira menua kali paling lama aku nusi iya engka abis cherita chat tu tak enda mukai mukai bisi dikirum ke iya agi bisi tampung bedau ku iya nganu aku bedau abis enda iya bangat lama deh tang bedau iya abis. Pia deh ko lalu kirum ke tampung nya aku bisi ke nya dibacha kitai ke enda nemu ni pengelama umbah iya ga penebal nya dipeda aku nyadi anang irau sigi agi beperindang enggau cherita tu kitai dalam seminggu dua tu. Nyadi peninga au aku terus ka nampung ka kita cherita chat ba tusun ke 20. Tusun ke 19 cherita Achat tu dileka ka aku naka. Achat ke benung belaban enggau Sengiang din tu dipalin din tu. Kenu ko cherita bela udah ngetu seduai iya. Nyadi Achat ka ngemai Sengiang nya bepantap baru tang Sengiang bisi jaku ngemai ngetu anang guai beranau dulu. Pia deh ko Sengiang. Nyadi utai ke disebut Sengiang ngemai Achat badu bebunuh, badu bemunsuh. Utai ke udah awak ke udah. Iya ke udah mati kati ko enggau nyadi bala kita ke agi idup enggau dik unggal tau mulai kediri nyadi pia mega aku enggau bala kami ke agi ba rumah din. Enti ke agi bisi awak ke idup ga nya ngambi ke nyaga menua tu ka kitai bejanji bela badu bekachau ke pangan diri pia deh ko. Sengiang bejaku enggau Achat kenu ko cherita nya. Nyadi bala sida Achat iya ke udah nyup bekejengap udah bendar enda bepantap kenu ko agi ngetu sida nya. Gaga amat ati sida iya meda munsuh ke besai-besai iya. Iya nya ke ngempu bekau kaki ke besai. Dua iti kaki kitai tu gerah ngindik bekau kaki iya nya tadi. Ha, iya nya ngempu. Ha, nyadi meda bekenya kenu ko cherita ka meh tudah Achat ninga utai ke sebut Sengiang nya tadi. Nyadi meda Achat nya ka, oh gaga amat bala sida Sengiang, bala sida Achat iya ke agi bisi gaga amat. Nyadi meda baka nya. Seduai iya nyu baka ke bamuk diri menyadi kenu ko cherita. Nyadi meda baka nya Sengiang lalu ngemai Achat meda niki ke rumah. Ukai Achat aja meh raban-raban Achat ke bukai nya deh iya ke agi idup ke tekelah nya tadi udah bekau kalu lama bepantap. Baik. Niki ke rumah magang. Nyadi maya sida ke niki ke rumah tak diberi bala sida sengiang nya macham utai-utai dempa, sengiang pengawa makai, achat pen beri makai. Tang utai ke nyelai nyadi maya nya bala sida achat tu enda nemu enti maya sengiang tu berandau enggau bala sida ke agi idup, bala sida ke nindu orang ke tuai ba rumah nya. Kenu ko cherita ngena jaku sida iya empu. Nyadi enda nemu bala sida achat tu tadi nya. Nyadi udah makai semua nya meh sengiang ke madah ke pala ke ulih iya ba pedilang iya dia tu. Ruai aku metu unggal pia deh ko. Sengiang bejaku enggau Achat. Tu meh utai ke ulih aku ngelama tu dek meda berapa igi pala tu. Nyadi tu iya ke baru pia deh ko tudah Sengiang bejaku enggau Achat. Nyadi pia iya bejaku enggau Achat pia iya bejaku enggau bala sida iya ga. Tang nama enda. Utai ke dikejaku enggau bala sida nya, nyadi sida tu tadi udah diberi makai, udah diberi ngirup semua tang lebuh maya sengiang ke ngemai achat bejalai ba ruai sida dia nunjuk ke pala iya ke udah ulih sida serumah enggau ulih iya empu pemisi sida iya dia lalu dipadah ngagai achat. Nyadi pemisi sida tu. Kenu ko cherita semua utai nya utai ulih ngayau magang u keresa munsuh ke pemisi sida tu ditaban ke sida sengiang tu. Amat bisi rumah sida sengiang tu keresa endang mayuh kati ku enda sida benda sida tabak sida tajau kenu ko utai bukai sida tawak bendai engkerumung ke nya bisi orang tu. Tang nya ukai utai ulih sida empu, utai ulih ngayau magang da padah ka sengiang ngagai achat. Apu amat mayuh. Udah dengah de ngelama tu unggal pia de ko achat mayuh unggal ukai tak bula mayuh. Kira enti aku nyebut 10 buah rumah iya ke udah laban aku ngelama tu. Ngai kumbai orang bula tang semilan lapan sigi bisi udah. Pia deh ko Sengiang bejako enggau Achat dia. Amat pama orang ke nama Sengiang tu pia deh ko bala sida Achat nya. Sida pan nyau takut. Tang meh kebuah sida iya nadai entu nangi ninga Sengiang tu udah ngemai bamuk diri menyadi lalu berani ngemai meresa utai ke udah ulih iya dia. Reti iya betul amat Sengiang tu badu belaya enggau sida iya. Tang nya meh munyi ku kitai tadi utai ke nyadi dia udah sida makai tu lebuh maya sida ke raun ngagai ruai pangan diri nunjuk ke utai ke udah ulih. Udah sida nunjuk ke nya Sengiang tu lalu bisi bejaku enggau orang ke indu, orang ke tuai tauka nembiak ba bilik nya. Udah Sengiang bejaku enggau orang nya, sida sebilik nya tama ke bilik magang-magang. Tiap-tiap bilik dipesan dayal Sengiang ke nya tang sida iya enda nemu. Enda nemu jaku orang nya. Nama enda utai nya. Tang dipelaba sida sigi angka ngajal meh nya. Engka ngasuh sida nama tu bebasa ku orang nya meh anang ngachau sida bejalai aku ngemai sida meresa utai ke udah ulih kitai. Engka penya kini disangka sida achat ya enda nemu achat tu tadi laban udah datai beruai siti sida nya tama ke bilik lalu nadai dipeda agi tama ke bilik lalu nadai dipeda. Nyadi nyau kepuas kenu ku cherita Sengiang lalu bejaku enggau achat. Eh unggal rumah tu udah dipeda tua magang-magang utai ke ulih kami serumah ngelama tu. Tang kati ku enggau mayuh. Bala aku ke udah mati laban dik nya. Laban bala dik lebih agi dik empu unggal. Aku enda ngingat ke nya agi laban nadai guna ga ngingat ke nya ati kitai nyu udah badu belaya. Tang aku minta ba dik unggal anang mai pala sida iya, anang mumpung pala sida iya ke udah mati nya. Awak ke kami kengka kami ke bisi tinggal ditu meh bala ke dipeda dik tadi enggau aku. Ngintu sida nya. Pia deh ko Sengiyang bejako enggau Achat tadi. Iya enda nuju orang bukai nyin bejako laban Achat nya temu iya kering tegal. Nyadi udah ambih utai nya dipeda Sengiyang lalu ngemai Achat ngabas perau pengayau iya. Iya ke kena sida iya ngayau ngelama tu. Kadang-kadang merau, kadang-kadang bedarat sida tu ngayau. Kenu ko nya. Nyadi ka meh tudah chat nya tadi. Kenu ko cherita debai Sengiyang nya ngabas perau pengayau ke tebing ai kin. Nyadi umbas iya pemesai ai sida nya. Nyadi perau nya tadi enda ditarit ke atas kitu digaga ke sida iya langkau semak tebing ai laban enti ka nurun ngayau nyamai nurun ke laban nya besai. Enti tubuh mimit enda turun ke nya, nya enda dibai ke atas kitu gaga ke langkau tebing ai din. Kenu ko tang perau sigi amat panjai da peda Achat nya tadi. Nyadi bala Achat ke bukai kenu ko cherita enggau meh bejalai meda perau pengayau sida sengiyang. Nya meh sida iya ngapu ke nya amat panjai perau pengayau. Orang tu iya ga besai iya ga panjai. Pia deh ko bala raban sida chat nya tadi kenu ko nyadi sida bela udah badu lelak udah makai tadi deh udah kenyang perut. Nyadi sengiyang nya pan nyau kenyang meh nya nyau nadai lelak enda ikak agi. Nyadi. Enda berasai maya Achat enggau Sengiyang ke meda perau pengayau tadi enggau bala bukai meh dia. Kenu ko cherita ba tebing ai dia. Dia meh tudah Sengiyang tadi tang ngejok ke Achat kai. Laban iya ngasai kediri besai ari Sengiyang lalu dipamak iya kai kin ka derenam dedai din. Kenu ko nya pandai amat Sengiyang tu nipu ari rumah diberi makai dulu raun bai meda tai kuliah sida iya. Nyu ngabas perau pengayau ke tebing ai, datai ba tebing ai dia iya ka ngereja ka chat nya. Teju ke kai lalu titih ke iya din sepe ngerendam iya pia deka nya. Nyadi tak tangkap iya achat kenu ko cherita reka derendam deka dia nya. Tegal ga. Achat tu tadi. Laban Sengiyang tu udah ngasai ke bepantap enda ulih Achat nya. Nya iya ngena penemu nya tadi. Nyadi Sengiyang pia meh kering tegal sereta kebal ga tudah Sengiyang tu tadi. Nya iya lalu bisi runding ke jai perut udah kenyang udah badu lelak. Nya dia meh seduai nyu bibat. Dedai dian tadi. Bendar mia laban tubuh ke besai deka merekuh ka ngerendam tudah achat nya tadi. Tang menda ga ulih taja pan achat nya mit ge ari iya kering ga tudah achat. Nyadi ba tu bisi nyelai mimit bala achat tu. Ukai enda mayuh bala iya ke agi idup enta deh. Tak enda nulung achat kai da pelaba ke takut sida tu. Niki ke rumah tadi enda ga nyau temu ngelila ke achat dia laban dikira sida tu enti achat mati sida iya sigi tak gerintir ari. Enti achat mati laban sengiyang. Nya ga pengawa sida tu tadi enda betulung pangan diri. Nyau siko sama siko udah ga sengiyang nya ngemesai nya. Kenu ko nyo nyo keruh ai dia endur seduai ke bibat. Kenu ko cherita. Empa. Pemendar seduai nya tadi. Nyumpa pengelama seduai ke bibat dedai nya tadi. Kenu ko cherita, nyau mih pansut ikan laban keruh kereja ke seduai iko tu. Bendar amat bendar amat seduai ke dia. Nya nyau lama kelama seduai bibat dia bela enda talah pangan diri. Sekali tak ulih tangkap iya meh. Tudah chat kenu ko ati iya tedenyak ke iya kala mai kin nyo nik enggau kaki iya agi nik iya. Nyadi gaga amat ati tudah sengiyang nya tadi ensepi achat nya tak ulih denit iya kala mai kin deh nyo. Achat lama nang ke but sepi asai pia deh ko. Ati sengiyang tadi ni ke kering da pantai enda ulih dedai ge ulih. Pia deh ko sengiyang. Iya nya tadi lalu merening ngagai bala sida achat iya ke nganti da pantai nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi. Nyu jenuh sepi sengiyang deh kira baka ke nadai engkebut tudah chat nya. Nyadi bala sida achat ke nganti datang ngelila ke seduai enti pan ngumbai achat nya mati. Kati ku enda ngumbai mati sengiyang peda udah nadai kiruh agi deh tengindik kaki aja ngagai achat iya ke derendam nya tadi. Jari iya udah ngengam kediri. Lalu mandangka pengering jari diri ngagai bala sida chat ke nganti de pantai dia tadi. Nyo meda baka nya salah tu. Pia deh ko bala sida achat ke nganti de pantai dia tadi enda lah tu. Mati kitai tu agi. Nya achat udah mati laban sengiyang. Pia deh ko sida iya. Nyadi kenu ko cherita sida iya pan. lalu berengkah ka ngerari kediri. Tang sida ka ngerari kediri. Sengiyang enggai ngelekaka achat nya seagi agi empai nyengala mati. Nyu dawek iya sida ke ngerari kediri nya tadi kenu ko nya. Nyadi achat iya ke derendam di indik iya nya tadi. Iya kebuah ke enda entu balat engkebut asal asai ke bisi engkebut mimit ukai tena engkebut. Besagam ke utai ke dalam ai din. Begiga kerangkang. Kenu ko laban iya udah nemu sengiang enda ulih pantap enggau duko. Nyadi iya nya tadi bisi nang kin duko maya ke Debai kai entara iya takut ke tipu orang bekenya meh. Tang utai ke nyadi amat amat ditipu. Tang nadai guna duko nya ba sengiyang enda tempa enda tetelih ke sengiyang. Nyadi kenu ko cherita tetegama ke rangkang kayu achat ari dalam ai tadi. Dia machat tadi lalu narit rangkang kayu nya tetarit ke nya semetak. Utai nya patah. Nyadi, sengiyang laban ke ngumbai achat nya udah mati, nadai entu ngering diri amat, semina ngetan enggai ke nya rarat bai ai kini, tan enggau kaki pia aja. Nya, tang sekali en sepi nyau ngelingkang achat iya ke dalam ai nya tadi, lalu ngambi kayu, matah kayu nya, nya, tepansut meh achat ari dalam ai. Kenu ko cherita, tak nadai beleman laban achat tedembak kachat enggau nya. Betul amat, tang ngena batang idung iya, ruding idung tu, ruding idung tu enti kita enda nemu iya. Nyadi nadai tan utai depalo de dia nama-nama ka jelu antu ke nama utai depalo ba nya sigi mati iya kitai mensia deh ti depalo ba ruding idung iya. Nyadi betul amat ga depalo achat nya tadi tak ngena nya. Nyo nama enda rebah meh tudah. Sengiyang nya tadi kenu ko tak enda tepadah ke nyawa diri. Nyo udah meh nya rebah tadi ukai rebah telentang deh terkelih ke achat. Kenu ko mal kachat dipego ga ngena rangkang nya bisi ke setengah depa rangkang ke paut. Achat nya tadi benung bulih amat malu ngena utai mesai nya. Nya kenu ko peda pansut dilah Sengiang tadi neh nyerau palo ba pego. Udah palo ba idung tadi pan siko nya udah temu tang iya enggai enda nemu ke nya amat. Kenu ko nyadi dilah Sengiang lalu nyerau. Nyadi maya nya kenu ko cherita Achat. Enda ibuh ke sengiang nya tadi laban udah mati. Sigi dipalu tenchang amat meh. Kenu ko. Pechah kini pala nya dia engka ukai sekali dua. Iya ka nemu nya amat mati ke enda. Tang darah ba ai nya udah nya kapa ne pia mirah ja ai nya laban darah sengiang tadi. Malik Achat ngagai pantai ngagai bala iya ke nganti di pantai din tadi. Peda nadai siko agi bala dia. Apu. Pia deko Achat. Kini sida tu tadi. Pia deko Achat. Kenu ko cherita. Tang Achat enda ibuh ke nya. Achat lalu niki ke rumah. Kenu ko nya. Ngiga bala iya ke agi tinggal di rumah tadi. Sekali maya Achat ke niki kin, siku nadai meh bala agi di rumah dia. Nadai orang bala nembiak, orang ke tuai, orang kini indu ke bisi tadi nadai agi. Nya nyadi meda nya nadai tak pedih ati meh Achat kenu ko rumah orang nya lalu ditunu Achat. Temu ah ambih. Angus rumah sida Bunyin nya deh. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya udah rumah nya angus ditunu Achat nya baru Achat tu bisi tingat lebuh maya Sengiang ke ngemai ngabas ruai siku ruai siku iya ukai enda bisi bejaku enggau bala sida iya ngena jaku bansa sida iya empu. Orang nya lalu tama ke bilik. Tentu Sengiang tu ngasuh sida nya ngerari kediri. Pia deko runding Achat. Nyau tingat ke nya. Tang nadai ngawa. Nya raja berani sida udah ga dengah aku. Pia deko Achat tadi. Nya. Nyadi udah rumah nya angus, Achat nurun kai baru ngiga bangkai Sengiang nya tadi. Kenu ku cherita, nyadi bangkai Sengiang agi bisi lepo-lepo ba lubuk enda jauh ari endur seduai ke bibat tadi. Nasib amat ga agi bisi dia. Nyadi tarit iya bangkai nya. Nya mia ke bendar amat ka ngemai pala tudah Sengiang nya. Maya ke bepantap tadi enggai telih Sengiang nya. Tang kenu ku cherita udah Sengiang tu mati ulih ulih pantap iya ngena duku nya nemu bekeni enggau nemu nya tisir nemu bekeni tang ulih udah Sengiang nya mati nyadi pala Sengiang nya debai iya pechah pala Sengiang tadi. Palu enggau kayu nya dilah agi dipeda nyerau tang dipumpung iya ba. Desayat iya ba rekung lalu debai iya. Pala bukai iya enda ibuh. Pala Sengiang nya aja. Tang udah nadai temu degaya agi. Udah redak deh depalo iya enggai nang ngemai nya. Kenu ko nya. Nyadi pala bukai dia enda enda ibuh iya. Iya perlu mulai kediri. Rumah nya udah angus. Nitihka bala sida tentu sigi ngerari kediri. Bala tu pia deka laban enggai ke. Sida nya ngumbai iya mati deh. Iya perlu nitih ku orang nya. Nya laju pejalai Achat tu kenu ko cherita nitih ke sida nya. Leka kitai dulu Achat ke pulai nitih ke bala sida ke mulai kediri tadi. Kitai nyu ngenang bala sida ke ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita aruh iya Achat lama empai tetemu ke sida tu. Sida tu ke ngerari kediri tadi tak rari bebunuh rutus. Enda bapai enda bindai baka ke rari kantu. Pala dulu pala asul ka oh kaki dulu kaki asul pala dulu pala sungkul sida ngerari kediri. Tak Ngasa amat enggai ke mati achat nya sigi temu sida nitih sengiang nya. Ha nya ko sida tau rari kediri tang menyuk kepuas nyau lelak sida iya. Sida perlu ngetu laban nadai meh sengiang tu nitih pia deh ko. Sema iya nitih dinga kitai tang kitai anang bangat ragak maya kitai ke ngetu tu. Sambil ninga-ninga ke angka bisi iya tak nitih. Ngambi kitai belanda baru rari kediri. Pia deh ko runding bala sida nya tadi. Kenu ko cherita nya nyadi ngetu sida iya laban ke nyelelak. Tak enda entu bangat lama ga sida udah ngetu. Laban achat ke nitih sida pan laju meh baka sida iya nya meh achat ke berumban. Dia sida iya ninga utai ke datai ngagai sida kia. Salah tu pia deh ko bala sida rari baru ga sida tadi. Nya nya kenu ko cherita nyu udah ka semak enggau achat tadi rari baru kumbai sida sengiang nitih tadi. Sida pa rari nyadi meda achat tu tadi ninga sida nyebut utai salah lalu rari dia machat. Lalu ngangau sida iya, Anang rari kita, anang rari aku tu achat tu achat. Pia deh ko achat. Sida nadai ninga ke utai nya. Dini ka mending ke utai nya agi laban achat sigi temu sida mati tadi nama nadai pansut udah dindik sengiang. Majak sida iya ngerari kediri kenu ko. Nyadi tertitih ke achat baru nyengau nyawa-nyawa achat tu. Nyau kelama. Udah nya, bisi bala sida iya ninga kenu ko cherita. Apu, nama nya achat deh. Ukai nya sengiang pia deh ko ninga kita nyawa enta deh. Pia deh ko bala sida iya. Nyadi kenu ko cherita, dia sida iya lalu ngetu ninga ke nyawa. Sekali amat meh nya ukai sengiang achat iya ke nitih sida nya tadi. Nya. Baru sida ngetu. Nyo nama deh udah sida ngetu kenu ko cherita. Achat pe enda lama lalu datai ba sida iya. Nya achat nanya. Apu. Bala kita. Iga ga rari ke aku ngasa amat udah ga aku rauh ngangau kita nadai dinga pia deh ko Achat. Ii enggai nyadi enda rari laban deh sigi disangka kami enda idup. Laban munsuh nya tadi ke mesai nya ukai nya mesai dei tubuh iya sigi mati. Pia deh ko sida iya nya kami tu ngerari kediri angka nya ke nitih buji bala kitai ke bukai mayuh mati enda lah nyu mati magang nadai ngemai berita. Pia deh ko sida iya nyaut Achat tadi. Ih. Besai pen iya enti empai maya kitai mati. Empai enda meh kitai mati laban iya. Tu deh peda pala iya meh tu ke debai aku tu. Pia deh ko Achat bejako ngan sida iya. Pala sengiang. Iya nemu ka nipu kitai. Tulah iya ngaga kitai bekenya. Udah ga iya tu selalu ngachau mungkal ngayau kitai ngelama tu bansa kitai. Peda enda bula iya tu ke tegal kering perau pengayau dipeda pala ke udah ulih sida dipeda mayuh peda keresa sida. Tang nadai keresa nya tunu aku rumah. Pia deh ko Achat, Apu udah tunu deh rumah. Enti empai tunu ka ngembai nikal. Enda ibuh ngambi pala meh. Ngambi keresa mayuh amat nya dipeda. Pia deh ko sida iya. Iih enda gila keresa aku asal sengiang tu udah dengah aku. Pia deh ko Achat. Pulai kitai. Pajak ke pulai anang nikal nikal. Pia deh ko Achat. Kenu ko cherita. Nya desal amat sida rari tadi. Enti enda rari bisi enda meh peluang ngemai pepesan munsuh nya. Tang nya eh bai ati ke enda entu berani. Uji enti berani tulung ga. Achat dedai tadi. Takut ah nulung nya dek takut aku takut laban orang ke temu kitai tegal deka arap ke kitai agi bisi. Orang nulung agi alah laban sengiang nya dipeda mata. Nya dini dek ka nulung kin deh. Enda nganyun diri enti pekenya. Enda pia ku deh. Au tua sama rari pelaba aku. Enda entu. Berani nulung nya. Nyadi enda meh sida nikal tadi laban Achat terus ngemai sida pulai rumah udah tunu nikal nadai beguna ambih utai nyadin. Nyadi sida iya lalu pulai ka sigi nya aja pala iya ke ulih iya ke nebai Achat pala Sengiang. Nyadi peninga au cherita Achat ba tusun ke 20. Tinggal ke aku ditu. Nyadi tusun ke 21 dinga kitai baru au ni maya aku ke bisi hari ila aku ngenatai ke tusun ke 21 ga. Nyadi ka penda tinggal ke ditu laban jam kitai udah ga manggai ba 30 minit. Nyadi aku meri besai terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk deruai enda leju enda badu. Nyadi utai ke dikarap ke aku ngarap kita teperindang ingat au subscribe, like and share. Au nya utai ke pinta aku ba kita. Nyadi aku meri selamat bejalai ke pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku. Terima kasih peninga.